Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. I marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka Diretór Jerál Investigasaun KAK, Señór José Verdial de Araújo. I iha edisaun ohin ita sei dada lia kona-ba asuntu liga ho selebrasaun Loron Mundiál Anti Korrupsaun ninian. No ita atu hatene kle'an oinsá servisu Komisaun Anti Korrupsaun ninian durante ne'e, hodi kombate prátika korrupsaun ne'ebé buras iha rai-laran. Mai ita akompaña hamutuk. Bondia, señór. Benvindu mai estúdiu mini Televizaun Timor Post. Sin, hanesan ita hotu-hotu hatene katak iha dia 9 agora, ita sei selebra Loron Mundiál Anti Korrupsaun ninian. Ha'u hakarak hatene de'it sentidu ba Timor-Leste hodi selebra Loron Anti Korrupsaun ida-ne'e saida? Sin, ha'u hanoin katak komemorasaun loron ida-ne'e ne'e, ne'e tinan-tinan halo. Ne'e la'ós Timor-Leste de'it, maibé mundu tomak selebra ida-ne'e. I iha tinan ida-ne'e, tema jerál ne'ebé mak mundu define ba iha tinan ida-ne'e para atu komemora Loron Mundiál ba Anti Korrupsaun ne'e, mak hatete katak dehan Uniting the World Against Corruption. Katak oinsá mak atu unidu mundu ne'e, para depois atu bele kontra korrupsaun. Entaun, sentidu ida ba ita, para atu hatete katak dehan oinsá maka ita bele hamutuk, komemora ne'e para ita bele fó hanoin ba malu nafatin, para depois ita bele hamutuk, la'ós em termos, ita atu bá to'o iha mundu ne'e para depois atu bele unidu atu lori kombate korrupsaun. Sosiedade komesa hosi ne'e, parte hotu-hotu, mai to'o iha instituisaun kontrolu sira, ita mak tenke ser unidu para depois atu lori bele luta kontra korrupsaun ne'e. Ha'u-nia ida-ne'e maka iha komemorasaun ne'e, sentidu ida-ne'e mak ita hakarak reafirma fila fali, para depois ita bele unidu hodi kontra ne'e, korrupsaun ne'e. Tanba ita hotu-hotu hatene katak korrupsaun ne'e, se ita dehan karik, nia definisaun loloos kona-ba iha korrupsaun ne'e, la iha, seidauk iha peritu balu ne'ebé maka halo peskiza para depois atu lori define loloos katak dehan korrupsaun ne'e oinsá. Maibé ida ita hatene ne'e kan dehan korrupsaun ne'e hanesan fenómenu antigu ida ne'ebé maka nia efeitu ne'e la di'ak. La di'ak ba sosiedade, la di'ak tanba nia bele hamenus prestasaun servisu ne'e públiku ninian, bele ne'e impede dezenvolvimentu nasaun ida ninian. Entaun, se kuandu nia hanesan ida-ne'e, ha'u hanoin katak ho selebrasaun ida-ne'e, atu fó hanoin fila fali ba ita katak dehan se nia fó efeitu ida ne'ebé mak la di'ak ba iha sosiedade ida-ne'e, entaun ita tenke ser unidu para depois ita bele luta kontra korrupsaun. Ha'u hanoin ida-ne'e. Sin, hahán prátika korrupsaun ne'ebé ita kategori katak ne'e be hola parte iha be hahán korrupsaun ne'e mak hanesan saida-saida? Sin, uluk ita iha ita-nia lejizlasaun, ita-nia Kódigu Penál Timor-Leste ne'e define ona katak dehan hahalok sira ne'ebé maka tama ba iha korrupsaun, liuliu iha ezersísiu de funsionamentu públiku ninian ka funsaun públiku ninian, maka ita dehan iha korrupsaun ativa, korrupsaun pasiva ba atu lísitu, ba korrupsaun pasiva ba atu ilísitu, partisipasaun ekonomia negósiu, abuzu de podér, pekulatu de uzu, pekulatu. Ida-ne'e maka kategoria ne'e tuir ita-nia lejizlasaun ne'ebé maka hatete katak dehan sira-ne'e maka ita hanaran dehan prátika ba iha krime korrupsaun ninian. Agora, ida-ne'e ne'e ho ita-nia lejizlasaun foun ne'ebé mak foin iha tan, maka ita-nia lei númeru 7/2020 nian, iha fulan Agostu barra 2020 nian, mas nia nafatin hatete katak dehan tipu hosi krime korrupsaun ne'e maka hahú hosi iha abuzu de podér, korrupsaun ativa, korrupsaun pasiva ba atu lísitu, ba atu ilísitu, ya, partisipasaun ekonomia negósiu, iha tráfiku de influénsia, iha fraude konstrusaun, iha krime foun iha korrupsaun ninian, fraude konstrusaun, sira-ne'e mak kategoria ba iha hanesan krime de korrupsaun. Agora la'ós de'it iha uluk iha ita-nia lei penál, ne'e ita bá to'o de'it iha ezersísiu de funsaun públika. Agora, iha ita-nia lejizlasaun foun númeru 7 Agostu barra 2020 ne'e loke tan katak KAK mós iha kompeténsia para depois orsida atu haree tipifikasaun krime sira ne'ebé mak akontese iha setór privadu. Ne'e mak halai liu ba iha korrupsaun ativa, iha ezersísiu iha setór privadu, korrupsaun pasiva ba ezersísiu iha setór privadu, no iha pekulatu iha setór privadu ne'e nian. Husi tipu korrupsaun ne'ebé ohin be señór esplika tiha ona, maioria tipu kazu prátika korrupsaun ida ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira be deteta barak liu? Sin, kuaze tipu krime sira ne'ebé mak ohin ha'u sita ne'e iha hotu, ita halo hotu investigasaun. Mas se kuandu ita-boot hakarak hatene, públiku, ita-boot sira hakarak hatene katak númeru ida ne'ebé mak aas liu, durante ne'e númeru ida ne'ebé mak aas liu, maka primeiru, iha primeiru kedas ne'e, partisipasaun ekonomia negósiu, tuir abuzu de podér, depois iha pekulatu, depois tuir kedas pekulatu de uzu ho krime sira seluk. Hanesan. Be kategoria be pekulatu uzu. Ita hanain an ba iha sasán privadu, sasán Estadu ninian. So, ita hanain an ba iha sasán Estadu ninian. Ita fó ezemplu ida. Ita fó ezemplu ida ne'ebé mak hanesan barak liu públiku kestiona. Ita haree kona-ba iha uzu de veíkulu de Estadu. Uzu de veíkulu de Estadu ne'e, veíkulu de Estadu ne'e fahe ba iha naran saida, servidór públiku sira, para depois atu lori halo servisu Estadu ninian. Maibé agora se kuandu sira uza fila fali sasán sira ne'e ba iha fins de privadu, ka ba iha interese privadu ninian, ka pesoál ninian, ida-ne'e mak ita kategoria hanesan pekulatu de uzu. Ida-ne'e mak ita dehan hanain an ba iha sasán Estadu. Hanesan. Maioria ida-ne'e akontese iha ne'ebé, instituisaun ne'ebé, setór privadu ka instituisaun governu? Ita hotu hatene katak dehan uzu de veíkulu de Estadu sira-ne'e maioria iha Estadu. Estadu ninian. No akontese iha setór de Estadu ninian. Liuliu iha servisu funsaun públika ninian. Agora be ita-boot sira deteta ka lae iha setór privadu? Kona-ba be tipu prátika korrupsaun ne'ebé durante ne'e akontese. Sin, to'o agora ita seidauk. Onestamente, ida-ne'e ita seidauk, agora situasaun sira hanesan ne'e mak ohin ita hatete, dala ruma akontese hela. Mas dala ruma ami-nia pesoál la to'o para depois atu haree to'o iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ohin ita hatete ne'e, katak ho tema mundiál ida ne'ebé mak agora iha ne'e, katak dehan, ohin ha'u hatete katak Uniting the World Against Corruption ne'e, katak oinsá maka iha mundu, antes to'o iha mundu, hosi ita-nia sosiedade rasik, ita mak tenke ser unidu para atu kombate korrupsaun. Liu oinsá? Katak wainhira ita-boot sira haree iha indísius ruma, ita-boot sira tenke ser relata ba iha instituisaun sira relevante sira, bele mai iha KAK, bele ba iha Ministériu Públiku. Para depois orsida ita haree, kuandu iha indísius ida-ne'e mak ita foin bele buka tuir, se kuandu ita haree katak dehan iha duni indísius de korrupsaun, ita partisipa ba iha Ministériu Públiku ba lá, para bele rejista hanesan auto inkéritu. Hanesan. Agora ita liga fila fali kona-ba be saida tema jerál ba loron mundiál anti korrupsaun ninian, ne'ebé hanesan dehan katak be mundu ne'ebé unidu, nasaun hotu iha mundu unidu hodi bele kombate ka kontra prátika korrupsaun ninian. Agora, husi parte Timor-Leste ninian, i liuliu parte KAK ninian, saida mak ita-boot hakarak be ko'alia ba ita-nia governu, liuliu entidades hotu, sosiedade sivíl, oinsá mak bele unidu, ita bele be hamutuk hodi bele kombate hahalok korrupsaun ne'ebé daudaun ne'e buras mós iha ita-nia rai-laran. Sin, ha'u hanoin katak ida-ne'e pilár ida ne'ebé mak importante duni. Katak dehan ita tenke ser unidu. Katak dehan, primeiru maka instituisaun Estadu ida-idak tenke ser hatene ninia knaar, ninia responsabilidade prinsipál ne'e oinsá. Para depois orsida iha ezerse ninia funsaun ne'e, entaun nia bele la'o duni tuir saida maka objetivu Estadu ninian. Agora, mas atu to'o iha ne'ebá, ha'u hanoin katak instituisaun hotu-hotu, ita tenke ser iha seriedade, para depois ita bele luta duni kontra korrupsaun ne'e. Agora, se ita liga iha setór de Estadu ninian, ita hotu hatene katak hosi ami ninia relatóriu sira, komesa hosi 2011 mai to'o iha 2022, ida ne'ebé mak ami publika ona. Ne'e ita haree katak kauza ba iha korrupsaun, kauza ba iha korrupsaun liuliu iha setór be ne'e, Estadu ninian ne'e, kauza ba iha korrupsaun ne'e maka ita-nia kontrolu interna ida ne'ebé maka fraku. Katak ita-nia kontrolu interna ida ne'ebé maka ladún efetivu. Agora, ida-ne'e atu hatete dehan saida, katak, atu hatete katak dehan, mas na realidade, ita atu husu Estadu, para depois Estadu atu kria órgaun de kontrolu sira, mas na realidade iha órgaun de kontrolu sira iha hotu ona. Ita hotu bele hatene, dala ruma ema hotu-hotu hanoin katak dehan luta atu kontra korrupsaun ne'e, refere loos ba KAK, mas lae. Ita-boot sira bele akompaña, bele haree, iha instituisaun Estadu hotu-hotu, hahú husi ministériu mai to'o iha sekretáriu de Estadu sira. Ne'e Estadu forma ona gabinete ida naran gabinete inspesaun i auditoria. Agora, gabinete inspesaun i auditoria ne'e para atu halo saida? Sira-nia knaar loloos ne'e para atu bele tulun ministériu ida ne'ebé mak sira iha ba, sekretáriu Estadu ida ne'ebé mak sira iha ba, para atu bele halo kontrolu internu. Para atu halo saida? Para atu bele fó tulun ba iha ministru sira, ba iha sekretáriu Estadu sira, para atu haree será que iha prestasaun de servisu sira, prestasaun de responsabilidade sira-ne'e ne'e hala'o ona ho efetivu ka lae, ho efisiente ka lae, ho ekonómiku ka lae, para depois atu bele atinje ida-ne'e. Maibé Durante ne'e funsiona ka lae? Gabinete sira ne'ebé estabelese tiha ne'e. Gabinete sira-ne'e iha hotu ona. Funsiona ka lae? Funsiona, automatikamente funsiona, loos ka lae? Mas agora dala ruma, ne'e mak hanesan ita hatene katak nia kontrolu ne'e mak menus. Agora, tanba ne'e maka normalmente ema haree husi servisu sira hanesan ne'e, ne'e ema haree husi aspetu rua. Ida ema haree husi ninia dezeñu, ida ema haree husi ninia implementasaun. Agora, se kuandu ita haree husi ninia dezeñu, ita haree husi ninia estrutura, ita haree efetivu. Tanba kada órgaun do Estadu sira, sira iha ona, iha órgaun ki'ikoan ida ne'ebé mak ita hanaran ohin hatete katak gabinete inspesaun auditoria. Hanaran ne'e órgaun de kontrolu. Mas agora, ninia dezeñu ne'e kapás ona, mas agora ita haree ninia implementasaun ne'e efetivu ona ka lae? Agora, se nia implementasaun ne'e la efetivu, ne'e mós bele problema. Agora, tanba ida-ne'e mak ita husu para depois atu órgaun be ne'e, kontrolu internu sira-ne'e efetivu. Entaun, ema sira ne'ebé mak ita tau, ha'u-nia sujestaun tékniku, hanesan ema investigadór ida. Ha'u-nia hanoin katak dehan, para depois servisu sira-ne'e bele la'o efetivu, ha'u hanoin katak ministru sira, sekretáriu de Estadu sira, tenke ser fó atensaun katak órgaun sira hanesan ne'e, tenke ser tau duni ema sira ne'ebé maka iha duni espesialidade iha área de kontrolu ninian. Agora, ita-boot sira ne'ebé, sira, kooperasaun ho instituisaun sira ne'ebé ohin sei mensiona ona katak liuliu gabinete ne'ebé estabelese tiha ona iha kada be instituisaun ka kada iha be ministériu sira-ne'e ne'e, oinsá? Sin. Tanba hanesan ohin dehan katak be kada be sekretáriu Estadu ka ou kada ministru nian mak tenke be, ya, bele funsiona didi'ak gabinete, sin, ne'ebé estabelese tiha ona ne'e. Sin, kooperasaun ita iha. Sekali agora atu molok to'o iha ne'e, órgaun de kontrolu internu sira-ne'e ne'e, iha tinan rua liubá, ita halo semináriu ida ne'ebé maka envolve inspetór jerál hotu-hotu, husi kada ministériu. Inspetór jerál sira ne'ebé mak xefia ba iha gabinete ida naran gabinete inspesaun auditoria ne'e. Para depois ita fó hanoin, fó informa katak dehan, kauza ba korrupsaun ne'e ida maka menus de kontrolu husi órgaun de kontrolu internu sira. Ita fó servisu hamutuk ho sira para fó hanoin atu ne'e, sira bele halo servisu efetivu. Agora, aleinde ho kooperasaun ida-ne'e, KAK mós, ita iha ona, naran saida, MoU, halo asina MoU, ema bolu kuartilaterál, entre KAK, Inspesaun Jerál do Estadu, Komisaun da Funsaun Públika, ho PDHJ. Entaun, hosi servisu de prevensaun sira-ne'e nian, órgaun haat ne'e, iha kooperasaun ida ne'ebé mak di'ak tebes. Sekali, mas la'ós ho de'it órgaun sira ne'ebé, ita mós iha kooperasaun di'ak tebes ho ne'e, organizasaun sosiedade sivíl sira. Para depois atu bele luta kontra korrupsaun, ne'e. Sin, dezde KAK estabelese to'o ohin loron, ita-boot sira konsege halo investigasaun ka deteta kazu korrupsaun hira ona? No ida-ne'e maioria akontese iha instituisaun ida ne'ebé? Sin, ha'u, ita-boot sira husu be dadus hanesan ne'e, ha'u hakarak atu partilla mós ho ita-boot sira, ha'u iha dadus balu iha ne'e. Se kuandu ita hakarak atu hatene ida-ne'e, ha'u atu hatete de'it komesa husi, ita husu komesa husi ezisténsia KAK ninian mai to'o agora. Atu informa uluk de'it lai katak dehan iha KAK ne'e ne'e, ita iha diresaun jerál tolu. Diresaun ida maka ita hanaran Diresaun Investigasaun Kriminál, ida ne'ebé mak ha'u servisu ba. I diresaun ida maka Diresaun Prevensaun i Sensibilizasaun, ya. I diresaun ida maka Diresaun Servisu Apoiu Kooperasaun. Agora, iha servisu kestaun ne'ebé mak ohin ita-boot husu ne'e, kabe ba iha servisu de investigasaun ninian. Agora, iha servisu de investigasaun ninian, ita iha unidade prinsipál rua ne'ebé mak ekivalente ho diresaun nasionál. Agora, iha unidade prinsipál rua ne'e, mak ida unidade ida ita hanaran dehan Unidade Informasaun i Seguransa, ida fila fali mak ita hanaran Unidade de Investigasaun. Agora, liga ho servisu sira hanesan ne'e, atu informa ba iha públiku tanba tu, temos, só ini tete katak dehan ema hotu tenke ser unidu. Durante ne'e ita la'o hela, mas husu para depois ita bele unidu liután. Entaun, agradese mós ba iha públiku katak partisipasaun públiku ninian, hahú husi ezisténsia KAK ninian mai to'o iha agora, públiku partisipa denúnsia ba iha KAK ne'e, ne'e hamutuk 1150. 1150. Ne'e partisipasaun, ka ita hanaran dehan denúnsia. Denúnsia. Tanba krime korrupsaun ne'e krime públiku, entaun denúnsia públiku ninian ba iha KAK ne'e, ne'e, deskulpa, iha 890, maibé inklui mós tan ho asaun ativu sira ne'ebé maka investigadór sira rekolla rasik, liuhusi dala ruma média sira kestiona, entaun investigadór sira ne'ebé mak akompaña média, entaun sira komesa rekolla informasaun sira ne'e. Entaun ida-ne'e totál hamutuk maka informasaun sira ne'ebé mak ita rekolla hamutuk, inklui mós husi ho ne'e, ne'e 890 ne'ebé mak denúnsia husi públiku ne'e maka hamutuk 1150. Entaun ne'e totál, ne'e totál de informasaun sira ne'ebé maka KAK iha. Mas agora husi informasaun sira-ne'e, la'ós informasaun sira-ne'e hotu ita remesa kedas ba Ministériu Públiku para atu bele rejista hanesan auto inkéritu, lae. Ita tenke ser halo fila fali analiza ba informasaun sira hanesan ne'e, informasaun sira-ne'e. Entaun, husi informasaun sira ne'ebé mak ita halo analiza, no ita deside katak dehan iha duni indísius ba korrupsaun no tenke ser enkamiña ba Ministériu Públiku hanesan liuhusi auto partisipasaun para bele rejista hanesan auto inkéritu, ne'e ita haruka ba Ministériu Públiku auto partisipasaun iha 310. 310. 310. Agora, dala ruma ita-boot sira bele kestiona. Tanba saida mak husi rihun resin ne'e? Rihun resin ne'e, iha 300 e tal de'it mak ita haruka ba. Agora, ida-ne'e, situasaun ida-ne'e akontese tanba depois de husi ita-ninia investigadór sira-ninia prosesu de análize, husi ninia prosesu de averiguasaun, análize ba informasaun sira ne'ebé mak tama, i iha informasaun balu ne'ebé maka la kabe ba iha kompeténsia KAK ninian. Kala, por ezemplu, hanesan iha kazu balu ne'ebé maka liga ho kazu sivíl. Ema hadau malu rai, ne'e la'ós, ita bele kategoria hanesan be, ne'e korrupsaun, loos ka lae, ne'e kazu sivíl. Entaun, ita tenke ser fó fila fali ba na'in. Entaun, ita fó fila fali ba na'in, para depois hatudu dalan ba sira katak dehan sira hanesan ne'e, sira tenke ser ba iha ne'ebé, iha 40 resin. Iha 40 resin no iha naran saida? 40 resin ne'e, ne'ebé kazu ne'ebé, kazu ne'ebé maka korrupsaun ne'e ho natureza sivíl. Sivíl nian. Entaun ita haruka ba. Iha mós balu ne'ebé mak depois de ita halo análiza, ita halo tiha averiguasaun, halibur informasaun balu, ita haree katak la iha indísius de korrupsaun. Ema hato'o naran saida? Keixa tanba iha de'it deskontentimentu. Deskontente, ba iha ódiu vingansa ruma. Ódiu vingansa ruma ne'ebé mak ita. Entaun, ida-ne'e ita labele prosesa. Loos ka lae, tanba ita tenke ser prosesa de'it ida ne'ebé maka iha duni indísius ba iha krime. Entaun, ida-ne'e mak ita halo. Tanba servisu ita KAK ninian, ita bazeia de'it ba iha prinsípiu ida dehan prinsípiu legalidade ho objetividade. Entaun, kuandu la iha indísius krime, ita labele dehan tanba la iha krime, ita labele dehan, oh, tanba ema keixa ona, ita tenke ser prosesa. Não. Entaun, ita tenke ser liuhusi faze por faze. Entaun, husi ida-ne'e, hanesan mós públiku hatene katak ita partisipa ba Ministériu Públiku. Tanba Lei Prosesu Penál iha artigu 48 hatete klaru katak Ministériu Públiku maka sai nu'udar titulár ba asaun penál. Entaun, prosesu tenke ser partisipa ba Ministériu Públiku, depois Ministériu Públiku maka uza ninia kompeténsia, krime sira ne'ebé mak ho tipu be ne'e korrupsaun, sira delega fila fali kompeténsia ba iha KAK para depois bele halo investigasaun. Entaun, hosi delegasaun sira-ne'e atu informa katak hosi 2011 mai to'o iha 2023 ne'e, KAK hetan delegasaun kompeténsia hosi Ministériu Públiku ne'e hamutuk 474. 474. 474. Agora, hosi 474 be delegasaun de kompeténsia ida ne'ebé maka Ministériu Públiku. Ministériu Públiku delega ba iha KAK, ho rekursu ida ne'ebé maka KAK iha, ne'e ita konsege finaliza ninia investigasaun no remesa ba iha Ministériu Públiku hamutuk 426. 426 kazu. Kazu. Entaun, ita remesa ninia rezultadu investigasaun ba iha Ministériu Públiku. No agora daudaun, ohin to'o ohin loron sei iha KAK, ne'e hamutuk iha 42. Iha 42 maka agora faze be prosesu sei kontinua hela, sei kontinua hela investigasaun. Investigasaun. Agora, husi kazu 400 resin ne'ebé ohin husi KAK entrega fila fali ba iha Ministériu Públiku. Agora hira maka konsege hetan ninia desizaun finál husi Ministériu Públiku mai iha be tribunál, desizaun finál de tribunál ne'e hira? Sin, tuir ita-boot sira-nia ba akompañamentu. Ida-ne'e maka ha'u hakarak atu informa mós ba ita katak dehan ita iha limitasoens de kompeténsia. Sekali, knaar be KAK ninian maka wainhira simu delegasaun, ita-nia knaar maka tuir lei, ne'e kompeténsia ne'ebé mak lei fó ba iha KAK, ita halo investigasaun, halo prosesu sira hotu, depois wainhira kuandu termina ona, ita haruka ba iha Ministériu Públiku. Agora, atu akuza ne'e hira, atu akuza ka la akuza, atu arkiva ka oinsá, no tribunál atu deside oinsá, ne'e kompeténsia, kabe ba iha kompeténsia Ministériu Públiku ho kompeténsia tribunál nian. Sekali, entaun, ha'u labele hatán fali ida ne'ebé maka loos kompeténsia loos KAK kompeténsia nian. KAK nian para depois atu halo. Maibé hanesan be, saida ema ne'ebé investigadór ba kazu refere. Namdiga se ita-boot sira la akompaña prosesu to'o iha tribunál? Sin, ami akompaña, ami rekruta ami-nia funsionáriu kontratadu na'in-rua, ami foin rekruta iha, sira foin hala'o servisu efetivu iha tinan kotuk. Para depois atu akompaña prosesu sira ne'ebé mak KAK investiga. Mas ida-ne'e ita akompaña wainhira iha julgamentu. Iha julgamentu mak ita foin akompaña. Agora tanba KAK mós la iha kompeténsia ida para depois atu husu ba Ministériu Públiku dehan kazu sira ne'ebé mak ami, relatóriu sira ne'ebé mak ami haruka ona ba ne'e, hira mak ita-boot sira akuza para depois ami atu bele ba akompaña. Sekali, tanba Ministériu Públiku mós iha sira-nia kompeténsia rasik. No lei mós la hatete katak dehan, oke. Depois de sira haruka mai, ha'u tenke ser hatete fila fali ba ita-boot sira, hira mak ami akuza, hira mak ami arkiva. Sekali, entaun, só ina hatete katak ita servisu iha ita ida-idak ninia área de kompeténsia. Sekali, ne'e mak ita lori, só ina dehan ita akompaña agora. Akompañamentu ida ne'ebé mak ami halo, ne'e para depois atu lori turun ami de'it. Katak dehan husi akompañamentu ne'ebé mak ami-nia funsionáriu sira halo, ami-nia funsionáriu sira tulun ami para bá halo, para atu haree de'it katak dehan rezultadu investigasaun sira ne'ebé mak ami halo, wainhira ne'e kuandu to'o iha tribunál, ita sei falta iha saida. Ita sei falta iha saida. Ou ita husi rezultadu de investigasaun, ita konklui hanesan ne'e. Maibé, depois de to'o iha tribunál, tribunál kestiona ida-ne'e, advogadu kestiona ida-ne'e, entaun ita foti halo anotasoens, para depois fila fali mai iha ne'ebá, ho kazu seluk ne'ebé mak ita hetan fila fali halo investigasaun, ho tipu ne'ebé mak hanesan, ita komesa hadi'a. Ita komesa hadi'a katak dehan, oh, ita presiza dezenvolve tan iha ne'e. Oh, ita presiza haree tan prova sira-ne'e, para depois kuandu prova sira-ne'e bá to'o iha tribunál, nia fundamentu duni ho rezultadu investigasaun ne'ebé mak ita halo. Maibé, nafatin ita fila fali mai ita-nia kompeténsia KAK ninian, katak dehan ita to'o de'it ba iha halo investigasaun, depois konklui nia investigasaun, ita remesa ba Ministériu Públiku. Signifika katak KAK ne'e iha nehan, maibé nia labele tata ida. Kestaun de ida-ne'e dala ruma fila fali ba iha interpretasaun ema ida-idak ninian. Agora, ita dehan atu tata ka la tata ne'e oinsá. Paske iha situasaun ida hanesan ne'ebé, iha kondisaun sira hanesan ne'ebé. Se ka dala ruma ita kompara naran saida, se ita kompara ita ninia kondisoens ne'e, Timor ninian ho nasaun sira seluk, para depois ita kompara katak dehan nia atu nehan ka tata ka la tata. Dala barak liu ne'e, públiku sempre kompara be naran saida. Indonézia nian ne'e, misalnya. Ne'e KAK ne'e ho KPK. KPK, ya. Mas agora ita tenke haree fila fali ba ita-nia lejizlasaun nian saida. Paske lae. Agora, KPK ne'e seluk. KPK ne'e sira iha kompeténsia própria, depois sira mós iha rasik sira-nia tribunál própriu ida ne'ebé mak atu julga ba iha krime sira hanesan ne'e, ita bolu dehan pengadilan tipikor Indonézia nian. Entaun, ita la iha ida-ne'e. Entaun tanba ida-ne'e mak ita labele, ita, mas ita kompeténsia ida ne'ebé mak kuaze hanesan kuandu naran saida, nasaun sira seluk ne'ebé mak hanesan ho ita. Ha'u bele hatete ba iha be naran saida, ita-boot sira ho públiku katak dehan nasaun sira seluk mós dala ruma sira haree ita, sira reseiu. Tanba maske ho ida-ne'e mós, tanba sira hatete hanesan ne'e katak KAK, tuir be ne'e, Lei númeru 8/2009, iha artigu 5º, ne'ebé mak fó kompeténsia ba iha KAK ne'e, katak dehan KAK mós bele identifika no detein. Loos ka lae? Detein suspeitu. Suspeitu sira. Kuandu ita haree katak dehan iha duni indísiu ne'ebé mak forte no proibidu para nia atu bele halakon evidénsia kona-ba sira, ita bele detein. I ita mós wainhira kuandu haree direta asaun ne'e, ita bele, ita hatete katak dehan la presiza ho autorizasaun ne'e, tribunál nian ka ita haree iha ne'e, flagrante delitu. Ita KAK bele halo kapturasaun, depois halo detensaun. Akontese ka lae durante ne'e? Ha'u hanoin katak ita-boot sira ne'e jornalista sira mós akompaña bem hela iha ne'e, publikasaun ne'e, notísia iha naran saida, Jornál Timor Post nian mós be, sin, ne'e. Jornalista, maibé públiku. Tanba públiku balun la, sin, ne'e, sira ne'ebé mak aplika ne'e, sira, ha'u la hatene ninia númeru ezatu, ha'u la lembra uitoan hela, mas ita halo ona detensaun, ita iha KAK ne'e ita iha sela detensaun rua. Ita halo ona detensaun ba ema kala na'in ualu ka na'in sia iha situasaun ida ne'e, dentro de ne'e, flagrante delitu ne'e. Delitu. Ita halo ona detensaun. Agora ne'e suspeitu sira hirak ne'e, ne'e sé-sé? Maioria ema hirak ne'ebé envolve iha be prátika korrupsaun sira hanesan ne'e, ne'e sé? Ema nivel altu sira ou nivel médiu ou? Saida? Iha funsionáriu sira, iha balu ho level be asesores sira, iha dosente balu, iha funsionáriu, iha emprezáriu, ne'e, sira-ne'e hotu. Maka durante ne'e, na'in hira ne'ebé mak ita, ministru mak ita seidauk detein iha ne'ebá. Mas ita halo, Sekretáriu Estadu maibé balu. Ita halo identifikasaun, ita halo identifikasaun lubuk ona. Husi prosesu investigasaun ba kazu hirak ne'ebé iha tiha ona, maioria ne'e envolve husi sé? Ema sira ne'ebé public figure, katak ema sira ne'ebé top sira, ou ema sira ne'ebé médiu, ka ema sira ne'ebé baixu sira-ne'e? Sin, kuandu ita haree husi be naran saida, estrutura be ne'e, tékniku ninian, ne'e, maioria ne'e, sira ne'ebé mak ho nivel diretór jerál mai to'o diretór nasionál. Sira-ne'e. Entaun ministru la iha? Ministru mós iha. Ministru iha. Iha. Ona ita-boot públiku sira mós akompaña hela. Iha balu maka uluk ita halo investigasaun, depois prosesu to'o tribunál, desizaun sai tiha ona, hetan tiha ona naran saida, sentensa, agora ne'e, nia kumpre tiha ona nia sentensa. Ona públiku akompaña. Baibain kuandu ba kazu korrupsaun ne'e autór sira ka arguidu sira-ne'e tenke hetan sentensa tinan hira? Agora, tuir lei. Sentensa ne'e, atu ko'alia kona-ba be naran saida, sentensa ne'e, ema atu hetan sentensa tinan hira, tinan hira ne'e, kompeténsia tribunál ninian. Loos ka lae? Mas agora tuir lei, ita hatene tanba iha lei hatete klaru, loos ka lae? Por ezemplu, ita haree kona korrupsaun ativa. Ne'e, korrupsaun ativa ne'e, nia ameasa de kadeia ne'e, tinan 3 to'o tinan 15. Partisipasaun ekonomia negósiu. Ne'e mós hanesan. Nia ameasa ne'e, tinan 3 to'o tinan 15. Depende ba iha ne'e grau de ne'e infrasaun krime ne'ebé mak nia halo. Entaun, nia komete ba, entaun nia tenke ser responsabiliza tuir ne'e. Por ezemplu, ita haree kona-ba ida ki'ik liu maka pekulatu liuhusi. Loos ka lae? Ne'e kastigu bele tinan 2 to'o tinan 6, aas liu tinan 6. Iha pekulatu liuhusi. Ne'e ki'ik. Ida ki'ik liu mak ki'ik liu. Mas durante ne'e ida ne'ebé hanesan ohin dehan husi tinan 3 to'o tinan 15 ne'e, iha ka lae? Iha hotu, ne'e mak hanesan ohin ha'u iha inísiu kedas ha'u hatete ona katak ita tipu krime ne'ebé mak aas liu ne'e mak ohin ha'u hatete katak partisipasaun ekonomia negósiu. Krime de partisipasaun ekonomia negósiu ne'e, lae, maksudnya be autór, autór, autór. Sin, kuandu iha krime ne'e tanba iha autór ne'e. Sin, sin. Loos ka lae? Entaun, atu informa ba ita-boot sira katak komesa husi be ne'e, 2011 mai to'o iha naran saida? Iha tinan ida-ne'e ne'e, ita konstitui ema ba arguidu ne'e, hamutuk 796 pessoas. 796. Ida ne'ebé mak ita konstitui hanesan arguidu. Tanba husi prosesu, hanesan arguidu husi prosesu de investigasaun, ita halo investigasaun, halibur de ne'e, provas sira, provas dokumentál sira, ita ida-ne'e. I sasin ema sira ne'ebé mak mai tulun kaer para atu fó sasin ne'e, iha 6.904 pessoas. Ida ne'ebé mak investigadór sira notifika, uza kompeténsia ne'ebé mak iha, notifika mai para depois sira bele fó sira-nia depoimentu hanesan sasin, para depois atu bele tulun prosesu de investigasaun. Agora, husi be investigasaun ne'ebé durante ne'e KAK halo tiha ona, kazu hirak ne'e KAK rasik mak tun ba halo deteta, halo investigasaun, ou ita-boot sira simu keixa? Sin, ne'e mak hanesan ohin ha'u informa mós ba ita ona, katak dehan, iha naran saida, hosi denúnsia hosi públiku, ida ne'ebé mak públiku mak haree, depois públiku mak haree ida-ne'e, depois ne'e mai hato'o denúnsia, kalau krime baibain mak ema dehan keixa, loos ka lae, keixa. Maibé krime públiku ne'e baibain sira hanaran dehan denúnsia. Denúnsia. Loos ka lae? Denúnsia hosi públiku ne'e mak 890. Ne'e, ida ne'ebé mak partisipa. Agora, ida ne'ebé mak investigadór rekolla rasik ne'e mak iha 195. 195. Ne'e, i hosi ida-ne'e maka ita halo analiza, halo averiguasaun, depois kuandu ita haree ona katak iha indísius, ita foin halo auto partisipasaun ba Ministériu Públiku, hanesan ohin ha'u hatete katak iha 310 auto partisipasaun ne'ebé mak ita halo. Hanesan. Oke, ita liga fila fali kona-ba KAK, Komisáriu KAK ne'ebé to'o ohin loron, pozisaun ida-ne'e sei mamuk hela. Agora, ho pozisaun komisáriu foun KAK ne'ebé sei mamuk hela, oinsá ho prosesu investigasaun ba kazu sira ne'ebé durante ne'e? Será que ita-boot sira bele halo pending ka paradu tiha, ou prosesu investigasaun nafatin la'o? Sin, ida-ne'e. Tanba ela líder másimu ida. Sin, ida-ne'e maka tanba ita haree ba iha lei númeru 8/2009 nian, lei kriasaun KAK ninian ne'e, liuliu iha artigu 7, númeru 2, nia hatete kedas ona katak dehan komisáriu maka iha knaar para atu bele dirije komisaun. Depois, esensiál liután, iha parte balu, iha ne'ebá detalle liután, nia hatete katak dehan komisáriu maka simu delegasaun kompeténsia husi Ministériu Públiku, i depois distribui ba investigadór sira. I ida importante liután, nia hatete katak dehan komisáriu maka iha knaar para atu bele kontrola legalidade ba iha asaun prevensaun no asaun investigasaun nian. Entaun, husi ida-ne'e bele haree katak dehan se komisáriu la iha, oinsá. Sekali, tanba ida-ne'e maka, hanesan ohin ha'u hatete ba ita-boot sira katak dehan, agora daudaun, kazu ida ne'ebé mak agora sei iha hela KAK ne'e, iha 42 kazu. Kazu ne'ebé mak iha hela KAK. Agora, ita atu halo saida? Ita labele halo investigasaun hanesan baibain. Ita labele bolu ema mai halo, ne'e, fó sira-nia depoimentu hanesan sasin. Ita labele bolu arguidu sira, ema suspeitu sira mai para depois ita bele konstitui sira hanesan arguidu. Bazeia ba faktus ne'ebé mak iha. Entaun, durante ne'e, servisu ida ne'ebé mak investigadór sira bele halo, maka mantein ho ne'e, prosesu sira ne'ebé mak iha sira, halibur nafatin dokumentus de, be ne'e, provas de dokumentál sira, halo análize ba iha provas dokumentál sira-ne'e, halo mapamentu ba iha provas sira ne'ebé mak nesesita ba iha prosesu ne'e, halo mós mapamentu ba iha sasin sira ne'ebé maka bele sai hanesan sasin hodi fó sira-nia depoimentu ba iha prosesu ida-ne'e. No to'o ita hein kuandu iha ona komisáriu foun, ita bele aselera. Signifika prosesu sira. Impaktu, fó impaktu maka'as ba iha be servisu KAK ninian ho prezensa komisáriu KAK. Exactly. Ne'ebé, ne'e, ho, ita hatete katak ho vagatura ida be, ne'e, komisáriu ninian ne'e, serve impede, ne'e, nia efeitu ne'e boot la halimar ba iha servisu KAK nian, entaun nia labele la'o hanesan baibain, labele la'o hanesan, labele la'o efetivu. No Ministériu Públiku mós labele delega kazu ba. Katak durante ne'e la iha be kazu ruma ne'ebé husi Ministériu Públiku delega ba KAK. Delegasaun tanba la iha komisáriu foun. Sin, delegasaun ikus ba iha KAK ne'e, iha de'it inísiu de abril, iha fim de março. Fim de março. Mas depois de iha dia 5, kuandu komisáriu nia mandatu ne'e sesa, automatikamente Ministériu Públiku la haruka kedas delegasaun ba. Agora, oinsá ho kona-ba kazu ró Haksolok, konstrusaun igreja Aimutin, será que ida-ne'e mós tama hodi iha ita-boot sira-nia prosesu investigasaun ka lae? Sin, ha'u ida be naran saida, kona-ba ró Haksolok ne'e, mak ha'u hanoin katak públiku sira hatete, i ha'u mós deklara be kona-ba iha públiku. Prosesu ne'e investigasaun la'o tiha ona. La'o hela. La'o daudaun hela. Maibé seidauk termina tanba problema de kauza husi vagatura de komisáriu ne'e, só ita hatete katak servisu investigasaun labele la'o hanesan baibain, labele efetivu hanesan baibain. Entaun investigadór sira kontinua hela ho dokumentu ne'ebé mak iha, hela ho informasaun ne'ebé mak iha, kontinua halo análize, halo mapamentu ba iha prova sira ne'ebé maka nesesáriu ba iha prosesu ida-ne'e. No kuandu bainhira, bainhira ita iha ona komisáriu, ita bele aselera prosesu sira. Igreja Aimutin? Igreja Aimutin ne'e ita seidauk to'o ida iha investigasaun. Uluk ha'u mós hatete ona ba iha públiku katak ida-ne'e, depois de ita-nia kolega sira halo averiguasaun, iha ninia konkluzaun, agora daudaun katak dehan ladauk iha indísius ruma ba iha korrupsaun. Ladauk iha indísius ruma ba iha korrupsaun, maibé ida-ne'e iha, foin iha de'it faze de administrasaun ninian. Mal de administrasaun ninian de'it. Entaun ida-ne'e la'ós kompeténsia KAK ninian para atu bele haree ida-ne'e. Agora KAK sei atu kontinua ida-ne'e, wainhira haree katak dehan iha duni ona indísius ba iha korrupsaun, mak ita bele halo kontinua ida-ne'e. Sin, ita mós hatene katak be durante ne'e ita-nia públiku be sempre kestiona kona-ba servisu KAK ninian i liuliu bainhira atu halo prosesu investigasaun ba kazu sira ne'ebé dala barak liu tarde, hanesan ita-boot sira dehan katak tarde ou pending mós tanba kauza husi komisáriu KAK foun ne'ebé to'o agora seidauk iha ne'e ne'e. Maibé sira, públiku kestiona katak KAK labele halo desizaun ida ne'ebé tegas. Tanba sira konsidera katak KAK ne'e la presiza be estabelese ida, KAK la presiza be eziste ida. Hanesan ne'e mak be investigasaun iha KAK ne'e durante ne'e ne'e. Oinsá ita-boot bele be fó responde kona-ba Sin, ha'u hatete agora se ita-nia kestaun ne'e KAK labele foti desizaun ida ne'ebé mak tegas. Mas desizaun ida oinsá? Se kalhar, desizaun ida oinsá? Agora ida-ne'e mak perguntas mós ba ita, ba desizaun ida oinsá? Agora, se kuandu ita hatete katak dehan, atu hatete katak dehan be iha ketegasan, ha'u hanoin ita-boot sira bele haree, se kalhar. Ha'u mós hamutuk ho kolega na'in-ualu seluk, ami na'in-sia ne'ebé mak sai hanesan primeiru investigadór iha KAK. Ha'u husi ezisténsia KAK ninian to'o agora. To'o mai asume pozisaun ida agora. Katak dehan, se kuandu ita atu ko'alia kona-ba dehan atu iha ketegasan, KAK iha ketegasan. Tanba sá mak ha'u hatete hanesan ne'e? Komesa kedas husi 2011 mai to'o agora. Servisu sira ne'ebé mak ita halo, investigasaun sira ne'ebé mak ita halo, ita nein investigadór sira nunka haree katak dehan ida-ne'e kazu saida. Tratamentu ba prosesu hotu-hotu hanesan. Ita la iha prosesu balu ne'ebé mak ita tenke ser dehan husik lai, ka la iha. Prosesu sira ne'ebé mak tama, tratamentu hanesan, investigasaun ita halo hotu. Ita la haree ba nia sé. Se kalhar, ita-boot sira bele akompaña asaun sira ne'ebé mak ami halo, ha'u hanoin katak públiku sira ne'ebé mak kuandu akompaña média sira hotu, parese ke sira akompaña. Agora, ba sira ne'ebé mak dala ruma ladún akompaña notísia sira, dala ruma la hatene servisu saida mak KAK halo, mas ita-boot sira haree. Ami iha ne'e saida, períodu de ne'e saida, segundu mandatu de komisáriu ninian, komisáriu ninian maun rasik, mas ami kaer ba detein. Ida-ne'e atu hatete dehan saida? Ida-ne'e mak katak dehan ami-nia ketegasan. Ketegasan. Katak dehan ita husu ho bahasa karik dehan, iha servisu de investigasaun ninian, ita la iha tebang pilih. Sé mak iha indísiu, indísiu ba ida-ne'e, ita halo. I kleur mós be diretór KAK rasik, eh? Sin, ha'u rasik, ita-boot sira be, ha'u-nia, bele husu ha'u-nia kolega sira. Ha'u-nia maun rasik sai hanesan Conselho dos Pais ba iha eskola, eskola ne'e sai problema. Atu halo notifika, notifika. Ne'e, ema hatete katak responsabilidade kriminál ne'e. Ne'e responsabilidade be ne'e, la iha ema seluk ida mak bele reprezenta fali ema seluk ida, responsabiliza ida-ne'e. Se kalhar, ita bele naran saida, bele inan ho aman de'it, mas kuandu ida ne'ebé mak krime ne'e nia oan mak komete, nia oan mak tenke ser responsabiliza. Labele katak nia aman ne'e la ha'u katuas ona be husik ba ha'u mak bá, ne'e la iha. Tanba ita-nia be Kódigu Prosesu Penál, iha be ne'e, artigu 79 ne'e, hatete klaru. Katak dehan responsabilidade kriminál ne'e, ne'e ema ida-idak mak responsabiliza. Nia labele ne'e fó fila fali ba ema seluk ida atu responsabiliza ida-ne'e. Labele mewakili, eh? Ne'e la iha mewakili, ne'e la iha wakil. Kuandu se ida-ne'e mak iha wakil, ema sira ne'ebé mak iha osan, ita, oke, ha'u selu, oh, só mak bá hatán hela fó de'it ha'u-nia ba. Se ida-ne'e la iha. Lei, dala ruma tanba atu prevene ida-ne'e, lei hatete klaru tiha kedas ona. Se ida-ne'e, sé mak tenke ser bá. Ha'u-nia Tian rasik mós uluk kona prosesu. To'o iha akuzasaun. Diretór Rosário rasik mós be Ami-nia be ne'e, funsionáriu KAK rasik mós hanesan. Kuandu halo ida ne'ebé mak la loos, prosesa. Ita la, tanba ne'e mak ita dehan sei ko'alia kona-ba ketegasan. La proteje malu, ya. Ketegasan ida ne'e mak ita halo. Ita la haree ba nia sé. Mas ita haree de'it ba iha saida mak nia halo. Ne'ebé ita la haree nia dehan nia diretór ka, nia ministru ka, nia sekretáriu de Estadu ka. La iha. Kuandu iha indísiu korrupsaun? Kuandu iha indísiu de korrupsaun, tenke ser bá tan. Ne'e pesoa. Tanba mak halo. La'ós instituisaun mak halo. Klaru. I lei hatete klaru ida-ne'e. Entaun, se ita ko'alia kona-ba ketegasan, kuandu ida-ne'e, ida-ne'e ita halo. No, ida-ne'e ita halo, i ha'u garante katak dehan ida-ne'e ita halo ne'e tanba ida-ne'e mak ita aplika durante ne'e. Hanesan ne'e. Baibain prátika korrupsaun ne'e mosu instituisaun oinsá? Prátika de korrupsaun ne'e mosu iha situasaun importante ne'e mak ida-ne'e katak dehan ida, presaun, ida fila fali oportunidade, sekali, ida fila fali iha kontrolu ne'ebé mak menus. Agora, ida fila fali, ita hatete katak dehan iha presaun ne'e dala ruma tanba iha kondisoens. Kondisoens ne'e, pesoa ema ne'e ninian, loos ka lae, katak dehan nia iha hela naran saida, ezijénsia para tenke ser halo ida-ne'e, iha ida-ne'e, iha ida-ne'ebá. Depois aumenta tan, nia iha oportunidade hela para depois bele asesu buat ruma. Ho tan kontrolu ne'ebé mak menus, automatikamente korrupsaun ne'e iha fatór barak. Mas se ita ko'alia kona-ba kondisoens, kondisoens tolu ne'e mak dala barak liu hamosu korrupsaun ne'e. Ne'e iha parte hotu-hotu. Ezemplu, ha'u lori hela kareta ida. Sekali. Ha'u lori hela kareta Estadu ninian ida, no kareta Estadu ne'e ha'u tenke ser uza de'it ba prestasaun servisu de Estadu ninian. Sekali. Maibé ha'u-nia família ezije hela ha'u dehan, ó tenke ser tula ha'u ba ne'e, tenke ser tula ha'u ba ne'e, tula ba ha'u ida-ne'ebá, loos ka lae. Ita bele hatete katak presaun ida. Loos ka lae. Entaun depois ha'u-nia naran saida, superiór ida ne'ebé mak kontrola ha'u, mas nia husik hela de'it ha'u, ladún kontrola katak dehan ha'u uza hela kareta ne'e ba duni fins be Estadu ninian ka lae. Entaun ha'u iha oportunidade. Loos ka lae, se nia kontrola menus, ha'u iha oportunidade, ha'u halo ona. Mas ita konsiente katak be saida mak ita halo ne'e, ne'e komete ona prátika korrupsaun ne'e nian? Sin, ida-ne'e mak ita hatete ne'e katak dehan dala barak liu akontese ne'e mak ida-ne'e. Ita ohin ita hatete katak sá kondisoens mak determina, kondisoens mak ida-ne'e. Katak dehan iha presaun, iha oportunidade, no kontrolu ne'ebé mak menus. Kuandu ida-ne'e mak ita husik hela, ita ne'e, agora, para depois atu halakon be presaun ne'e, agora ita tenke ser haree katak dehan responsabilidade ne'ebé mak ita fó ba ema ne'e tenke ser iha balansu mós ho direitu ne'ebé mak nia tenke ser hetan. Para depois nia labele presaun. Se kuandu ami na'in-rua motorista hotu, responsabilidade hanesan hotu. Mas nia hetan saláriu 500, ha'u hetan de'it 300. Nia moris hanesan motorista, ha'u mós moris hanesan motorista, entaun ha'u hakarak hanesan ho nia. Tanba ami na'in-rua nia profisaun ne'e hanesan. Hanesan. Loos ka lae? Entaun, ha'u lori hela kareta, nia mós lori kareta. Mas nia lori xefe nian, ha'u mak lori hela kareta, tanba, oh, nia iha balansu katak, oh, tanba nia lori xefe nia kareta, be nia 300. Ha'u lori de'it kareta operasionál, be ha'u 200. Kareta operasionál iha ha'u-nia liman, loos ka lae? Ha'u sesta kalan, kareta ha'u bá para iha uma, ema ruma atu bá foho, ema aluga, ha'u bele tula nia lori bá hatún tiha, domingu mak ha'u mai fila fali. Ne'e ita ohin hatete ne'e. Ida-ne'e iha ka? Iha presaun. Akontese iha ka? Ida-ne'e, ha'u hatete ba ita ne'e, tanba ida-ne'e akontese. Ida-ne'e akontese. Ne'e tanba saida tanba ohin ita hatete ne'e. Iha nia iha ona presaun. Sin. Loos ka lae? Oportunidade ba nia tanba kareta hela nia liman. Depois kontrola menus. Kareta husik hela ba nia. Kontrola menus husi órgaun de kontrolu sira, no husi superiór ne'ebé mak tenke ser tau matan ba nia kontrola ne'e para haree katak dehan kareta ne'e nia uza duni ba fins privadu ka lae. Tanba ida-ne'e mak ita fila fali ba ita-nia tópiku ida ohin ne'e, katak dehan hafanun ita, para ita tenke ser unidu duni. Loos ka lae, fila fali ba ita-nia kualkér iha asaun ida ne'ebé mak ita atu halo, ita tenke ser iha konsiénsia. Loos ka lae? Ema ida-idak tenke iha konsiénsia. Ema ida-idak tenke ser iha konsiénsia. Tanba ne'e mak ema hatete hanesan ne'e. Se kuandu ita uza be naran saida, uza sasán Estadu ninian, ita tenke ser iha sentimentu ida, ema hatete sentimentu moe ne'e tenke ser iha. Se kuandu ita-nia sentimentu ida-ne'e mak la iha, ne'e difisil dala ruma. Nesesidade moris be obriga tiha. Maske nesesidade obriga, mas ita tenke ser iha sentimentu ida-ne'e. Mas se kuandu tanba nesesidade obriga, mas kuandu ita la iha sentimentu ida-ne'e, ne'e mak susar. Morál. Ida-ne'e mak ita dehan ne'e, kuandu ita la iha sentimentu ida-ne'e, ne'e susar. Agora, husi kondisoens tolu ne'e, durante ne'e, ida ne'ebé maka be maka'as liu? Ita atu hatete katak ida maka'as liu, mak ha'u hatete katak dehan husi ami-nia rezultadu de investigasaun sira, ita-boot sira bele haree ami-nia relatóriu husi 2011 mai, i maka'as liu ne'e ami, ne'e mensiona, sita ne'e maka'as liu ne'e iha 2018, 2019, mai to'o 2020, mai to'o, deskulpa, 2019 mai to'o 2022, ita sei temi nafatin katak dehan sei falta ka sei menus de kontrolu. Sei menus de kontrolu. Maioria envolve, akontese iha instituisaun públiku, ministériu sira, Sin, iha maioria tanba, naran saida, ida-ne'e liga ho naran saida, funsionamentu be ne'e, funsaun públika nian, entaun maioria akontesimentu sira-ne'e iha ministériu sira, iha ministériu, sekretáriu Estadu sira. Oke. No, kuandu ita-boot sira kuandu hakarak, naran saida, hatene detalle iha naran saida, ministériu ida ne'ebé maka númeru aas liu, tuir fila fali númeru ne'e. Ha'u hanoin ita-boot sira bele asesu iha ami-nia website KAK ninian. Ami-nia publikasaun sira iha relatóriu kada tinan, ami sita hotu kedas. Bele mensiona ka lae ida rua? Ha'u la, naran saida, ha'u la lembra ministériu ida ne'ebé maka aas liu. Entaun ha'u la bele, pasti hatene, pasti hatene, lembra. Ha'u sita sala fila fali ba. Orsida la ne'e, la kondiz fila fali ho be ne'e. Relatóriu ida ne'ebé maka ami publika ne'e, maksudnya, ema ne'e, be ne'e, publika relatóriu oin seluk ida, agora ne'e dehan ko'alia oin seluk ida, ne'e, mas orsida. Oke, pergunta ikus nian. Oinsá ita ninia liga ho tópiku jerál ba selebrasaun loron anti-korrupsaun ninian. Dehan katak be hotu-hotu unidu hodi kombate korrupsaun. I liuliu iha Timor-Leste ninian. Oinsá ita-boot nia rekomendasaun, ita-boot nia sujestaun ba iha ita-nia entidade hotu, oinsá maka ita bele unidu hodi bele kombate korrupsaun iha rai-laran. Tanba ita fiar katak durante ne'e ita-boot sira mós sempre hasoru problemas. Liuliu iha bainhira iha prosesu investigasaun ninian. Sin, ha'u hanoin katak hakarak atu naran saida, fó mensajen ka rekomenda ba iha entidade sira hotu maka, primeiru, ita tenke ser tau interese nasaun ne'e nian ne'e aas liu interese hotu-hotu ninian. Ne'e primeiru. Segundu, maka ita tenke ser halakon. Hamenus i di'ak liu halakon arrogánsia institusionál. Ida-ne'e pesoál ha'u-nian ne'ebé maka ha'u hakarak haree, hanesan ema tékniku, ha'u hatete katak dehan arrogánsia institusionál ne'e tenke ser halakon. Ita labele hatete katak dehan ministériu ida-ne'e aas liu, instituisaun ida-ne'e aas liu. Ita tenke ser hatete de'it katak dehan ba interese rai ida-ne'e ninian, ba interese nasaun ida-ne'e ninian, nasaun ida ne'ebé maka ita hotu-hotu ne'e tane no nasaun ida ne'ebé maka ita ninia ne'e funu-na'in sira, mártire sira ne'ebé maka hetan ho raan, ne'e ita tenke ser unidu. Halakon tiha ita ninia naran saida, ego institusionál sira-ne'e, para hatete katak ida-ne'e mak aas liu, ida-ne'e mak iha kompeténsia liu, ida-ne'e maka ne'e servisu di'ak liu, ita hamutuk, para depois ita halo ida-idak ninia responsabilidade, fó hanoin ba malu, i ita luta kontra korrupsaun. Agora, mensajen ba iha ha'u-nia kolega servidór do Estadu sira, maka hatete hanesan ne'e katak dehan, wainhira atu halo asaun ruma ne'ebé maka la di'ak, ka ita atu komete iha krime korrupsaun ruma, tenke ser haree fila fali ita-nia an, tenke ser iha sentimentu ida moe, no tenke ser iha sentimentu ida ta'uk. Ne'e tenke ser iha. Ta'uk atu halo saida? La'ós ta'uk para atu halo servisu, maibé ta'uk para atu halo buat ne'ebé mak la loos. Entaun tenke ser halo saida? Ita tenke ser hametin ita-nia integridade. Ou ita atu halo servisu ruma ne'ebé mak di'ak, labele dehan ema haree ha'u mak ha'u bele halo. Maibé ha'u halo, tanba ha'u tenke ser halo duni. Se ida-ne'e ha'u-nia responsabilidade. I ha'u mós sempre hatete ba ha'u-nia kolega funsionáriu sira katak hanesan ne'e, katak dehan, wainhira ó simu ema nia dolar ida ne'ebé mak la'ós ó-nia direitu, automatikamente komesa iha minutu ida ne'ebé mak ó simu, ó deside ba nia katak dehan, komesa ohin ba oin, ha'u prontu sai ó-nia mai-natu. Tanba saida mak ha'u hatete hanesan ne'e? Ó bele ho pozisaun ne'ebé mak boot, ó bele diretór, ó bele komandante, mas kuandu ó simu ona labarik ki'ikoan ida-ne'e 1 dolar ida, entaun ó iha ona responsabilidade. Ó tenke ser prontu. Wainhira ó bele tuur hela, ó kolen hela, mas nia kuandu telefone ó tenke ser mai, ó tenke ser bá. Tanba ó iha tiha ona, ó simu tiha ona. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen, ida-ne'e mak ha'u fó para depois ita labele, tenke ser tau ita-nia naran saida, tau ita-nia kredibilidade ne'e aas. Katak dehan ha'u servidór do Estadu, ha'u halo servisu ne'e tanba knaar ha'u-nian. No ha'u halo ha'u-nia servisu ne'e, ha'u halo servisu di'ak tanba Estadu selu ona ha'u, no ha'u tenke ser halo duni. La'ós tanba Estadu selu ona ha'u, maibé tanba ha'u tenke ser hetan osan husi ita-boot mak ha'u lori halo, lae. Mas di'ak liu maka, para depois ita-nia kredibilidade ne'e bele iha aas nafatin, halo servisu tuir de'it responsabilidade ne'ebé maka fó ba ita. Hanesan. Maun ko'alia, mas sei hamosu pergunta ida tan. Iha ka lae durante ita-boot sira halo investigasaun, prosesu investigasaun la'o hela ba kazu ruma ne'ebé envolve ema boot ruma, public figure ida, no hetan intervensaun? Ha'u-nia esperiénsia. Komesa hosi, hanesan ohin ha'u hatete ona katak dehan, komesa hosi ne'e, ha'u inklui ho kolega na'in-ualu, ami na'in-sia, primeiru investigadór iha KAK, to'o agora ami servisu. Ha'u ba iha xefe unidade investigasaun, agora mai iha diretór jerál investigasaun. Seidauk iha intervensaun ida ba iha servisu ne'ebé mak ami halo. Ida-ne'e ha'u hakarak deklara ba públiku katak dehan, to'o agora seidauk iha intervensaun direta ida ne'ebé mak hatete katak dehan prosesu ida-ne'e, prosesu ida-ne'ebá. Seidauk, la iha. No ita-nia esperansa katak dehan ba oin hanesan ne'e nafatin. Sei la iha, mezmu la iha envolve ema intervensaun boot ruma. Maske envolve ema boot ruma, ne'e mak hatete katak dehan intervensaun ida direta ne'e la iha. Agora, intervensaun ida indireta ne'e mak ita la hatene. Iha ka lae, indireta iha ka lae? Indireta ne'e kuandu dehan ita atu haree, se ita atu hatete katak dehan intervensaun indireta ne'e, ita bele haree hosi asaun sira ne'ebé mak ita halo. Agora daudaun ita haree, loos ka lae? Se komisáriu mak sira ne'e pendente kleur-kleur ne'e, ita halo ba, ya, ne'e. Parte ida. Ita-nia, ne'e, hanesan indireta ida, loos ka lae, ita bele haree hosi ida-ne'e, mas ida-ne'e, ita bele dehan parte ida, intervensaun polítika. Bele mós ida-ne'e, ita bele kategoria ba ida-ne'e ba. Mas hanesan ohin ha'u hatete ona katak dehan hahú hosi servisu investigasaun to'o agora. Hahú efetivu loloos hetan delegasaun kompeténsia Ministériu Públiku ne'e hahú husi 2011. Mai to'o iha minutu ida-ne'e, ha'u ho ha'u-nia kolega investigadór sira rasik, seidauk simu telefone ruma ka, seidauk iha instrusaun direta ruma hosi komisáriu sira ka hatete katak dehan prosesu ida-ne'e rai lai ka, prosesu ida-ne'e labele bolu lai ka. La iha. Servisu ita la'o hanesan ne'e. Mas durante be prosesu investigasaun la'o ne'e, iha be problemas ruma ne'ebé ita-boot sira be hasoru no oinsá mak bele rezolve? Problema ne'ebé mak hasoru maibé la rezolve. Iya, oinsá bele rezolve? Oinsá bele rezolve. Ha'u hanoin katak ida esperiénsia ita la'o to'o mai agora, se kuandu ita hatete dehan servisu, kualkér servisu, automatikamente sempre iha problema. Maibé problema sira ne'ebé mak durante ne'e ita hasoru, sei iha hela ita-nia naran saida, naran saida, ita-nia kompeténsia ka ita-nia kapasidade para depois ita bele rezolve. Ne'ebé ita sei bele rezolve hela. Maske ho kondisaun sira ne'ebé mak limitadu, mas ita-nia esperansa ba oin ita koko para atu hadi'a, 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 i nune'e ita bele fó prestasaun servisu ida ne'ebé mak di'ak liután liga korrupsaun. Ha'u hanoin hanesan. Obrigada, maun. Obrigadu mós. Prezensa iha estúdiu Mini Televizaun Timor Post, i liuliu partilla ona informasaun sobre prátika korrupsaun iha rai-laran, i liuliu oinsá mak bele kombate no sá obstákulu ka dezafiu ne'ebé parte KAK ninian enfrenta durante ne'e ne'e. I ita espera katak ho partilla informasaun ida-ne'e, ita-nia públiku mós bele iha koñesimentu liután. I liuliu ba sira ne'ebé iha oportunidade no iha presaun no iha hetan situasaun ne'ebé menus kontrolu, atu bele halo prátika korrupsaun karik, fiar katak depois de ho partilla informasaun ne'e sira mós bele iha konsiénsia ida katak hahalok ne'ebé sira halo durante ne'e ne'e hola parte ona iha hahalok korrupsaun ne'e nian. Sin, dala ida tan, obrigada. Atu hatete hela katak dehan ema dehan hatete ne'e katak dehan ema sira bijak sira hatete katak dehan nasaun ne'e la'ós estraga husi ema aat. Maibé nasaun ne'e estraga husi ema di'ak sira. Ema di'ak sira ne'ebé maka, la'ós ema matenek, ema di'ak sira ne'ebé maka iha, no haree hela buat aat ruma akontese maibé nonook de'it. Sira-ne'e maka estraga. Tanba ne'e mak wainhira haree buat ne'ebé mak la di'ak, labele nonook para ita labele estraga ita-nia rai. Hanesan ne'e de'it. Obrigada. Oke, obrigada maun, dala ida tan. Di'ak. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. Hanesan ohin esplika tiha ona Diretór Jerál Investigasaun KAK ninian katak prátika korrupsaun ne'e mosu tanba iha kondisoens tolu ne'ebé suporta sira. Primeiru maka tanba nia presaun laran. Segundu, tanba nia iha oportunidade. I terseiru, tanba menus de kontrolu husi instituisaun relevante ne'ebé bele kontrola hahalok sira hanesan ne'e, i liuliu husi superiór sira. I hanesan mós mensiona katak kazu korrupsaun iha rai-laran iha 1000 resin, i ne'ebé tama iha ba Ministériu Públiku iha de'it 400 resin. I ita fiar katak ho servisu KAK ninian, ho prosesu investigasaun ne'ebé durante ne'e husi parte KAK hala'o tiha ona, sira bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak liután ho transparénsia, no husu mós ba entidades hotu oinsá maka bele koopera, hodi nune'e servisu KAK ne'e bele la'o ho di'ak i liuliu iha prosesu investigasaun ninian. Tanba hanesan ita hatene katak tema jerál ba iha selebrasaun loron anti korrupsaun ba tinan ida-ne'e maka unidade ba ema hotu-hotu iha mundu tomak hodi bele kombate korrupsaun. I hamutuk ho ha'u, Lita Zebeleta, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.